Ai semua nyadi baka ke sehari tu malala di kebun okey maya PKP tu uhh enda ulih mindah ke bukai nyadi aku mayuh uhh ngambis ka hari aku di kebun okey nyadi pengawa sehari tu uhh numbang ka tiang lada ti udah mati uhh nyadi baka ke peda kita kayu tu uhh lada tu uhh udah uhh udah mati okey mayuh da parai jangka aku. Ukai ngerapai ku aja ok tang mayuh ga lada kitai Iban di menua Sarawak tu mati didinga ku. Aku enda nemu nama kebuah iya lah au. Nyadi tambah ke uhh rega lada ti chukup uhh baruh diatu maka diatu sekilo lada chelum enam ringgit aja ok chukup baruh meh rega iya ok. Nyadi mayuh rega uhh lada nya tadi uhh lalu mati lalu delak ke meka nya aja. Nyadi tu meh kebun lada apai ku dulu suba bisi seribu lebih ditu seribu. 1400 jangka ko bisi nya ah. Nyadi lada tu lalu di tumbang ka ka dipindah ngagai siti enda agi endur aaa belada din. Okey. Nyadi tiang tu dichabut. Tiang tu dichabut. Okey tiang tu dichabut lalu Dibuai magang-magang semua uhh pinya ke jai tu. Uhh Mesti enggai ke kulat uhh bisi au. Lebuh nganti iya bisi kulat enggai ke ngachau uhh uhh lada kitai ke baru ila. Okay nyadi uhh tu meh uhh kena aku nganti ditu iya nya kayu garu au. Kayu garu endur aku uhh nganti. Lada ke ditanam ditu nyadi tu sekeda kayu garu. Nyadi nganti kita meda tunga kin pan mayuh kayu garu udah tanam ke magang. Okey. Nyin kin kayu garu udah ditanam aku. Okey nyin udah besai magang. Okey udah besai. Nyadi uhh tu diajar ku kerja ngesan tiang lada. Awak ke nemu kerja. Okey. Batang 50 sen nyadi ke peransang sida iya. Awak ke nemu kereja, awak ke nemu ngiga duit ari mit. Aaa enti enda padah baka nya enda nemu sida iya enda dajar sida kereja. Kena. Deka ah ngiga kelempung agi mega. Ulih ditu. Neh dah dah. Oh nadai selap dah sare. Nyin selap dah. Batang tu gaji. Tujuh, tujuh nama? Tujuh ringgit. Apu. 70 sen nama ngejo 50 sen aja dia. Napa tahu ngadi alun ike. 40 sen, 50 sen. Ya, 50 sen. Sepian ni dek, kanan kiba. Sepian ni. Tok kiba tok, nya kanan kiba. Oh, ngentan alah ngetu ah. Orang anang ngelantak ya, lada anang ngelantak ya. Ada semak aku? Ayo. Semua tu tiang tebelian magang-magang. Kayu tebelian, kayu sipan, kering sereta berat. Jadi saritu saya Siku nyin belagu aja, belagu dahi. Tu orang kereja, orang rajin empu. Tu pia meh rajin uhh tu manager sida iya tu. Mangeh manager sida iya tu incharge. Okey semua. Ulih diangkut sehari tu bisi 60 batang lada. Ah Dida. Dida tu. Dida tu dua ringgit ja gaji tu lagi. Iya tu udu ngakal orang Dida tu. Engka ni asai ngulih ke duit. Ah. Ah, nganti pedih anang sebarang minta ari mak apak ila. Ah. Pedih ke nyamai? Berapa gaji sebatang ah? Berapa? 5 50 sen. Ah, 50 sen. Gaji sebatang 50 sen. Ngau didau tu alu bedau. Berapa gaji sebatang jo? Gaji sebatang tu berapa? Gaji ngangkut sebatang berapa? 50 sen. Berapa batang ada oleh angkut sehari tu? Berapa tadi? Sehari tu berapa? Berapa belas? 15 ke 16? 16. 16. Ujina berapa belas? Oleh angkut sehari tu berapa batang? 16. Ujina 16 gak? Apo. Jadi dah lu nak datai datai hari tadi. Ah, Jina berapa batang tadi? 16 16. 16 berapa ringgit semuanya? Ah? Nanti 16? 8 ringgit. Ngedida berapa? 10. Ngedida 10 batang. Berapa ringgitnya? Alu enda datai-datai. Ah, enti ngai pedis sekula ah, nama nya ngai pedis kerja mesti sekula bebendar dudi hari ila. Ah. Ah.